Lak i kan dir buin zakai ben kan sawm tuan hna lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Bawipa sin thluachuahnak vialte zumtu nan dihlak cungah tlung ko seh. Amen. Kai lawm tuk kha. Nihin chun ah ECC Khrihfabu nih hi nan caan sunglawi nan van ka pek ve tikah hin lawmhnak chim cawk lo ka nei i cu hlei ah hi Kawlram level in minthang thang ka fanu le pathum Sungtin siseh Genevieve siseh Sarah hi kan hmaika ti hlan sakmi ka hmuh tikah kai lawm tuk hi Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Aw hi kan chan lio ah hin ngaknu hlasak thiam an um tawn. E cu hlasak thiam an tuanbia hi Laimi tuanbia ka zoh ah a dongh lei kha ai dawh lo mi tam ngai. Zuding pa han um an i ṭhen ṭhan ti bantuk, an i fir ti bantuk in thawngchia kan theih tawn lengmang le atu hi ka fanu le pathum hna muidawh si, awṭhat si, pianthar si hoi tikah hin thawngpang ṭha lawng te kan thanh tikah kai lawm tuk. Nan aw nan zai hin thawngṭha aupi lengmang ko u. Nan pale nih Khrihfabu nih nan nun thla kan campiak peng ko hna timi te kha ka van chim ta duh. Cu hlei ah nan bulletin ah suimilam pali tiang pum ding nan ti caah kei ka holh fum ngai i kai rang deuh lai i tuan ah lim kai zuam la. A dih hnu ah hla fung khat cio request kan tuah ṭhan hna. Ai lawm mi paoh kut beng usih. Tangka tam tuk man pei kan hong hmu hi. He ticket cawk hau lo thlarau lei free bakin hla kan timi he hla si lo thawngṭha si kha a dawtmi fa hna a ṭha tukmi lawng te ko si kha mu. He cucaah cun zaangfahnak tein chairman le pastor ten a rem nan ti ko ahcun hla fung khat cio kan sak piak rih hna selaw ti kha Jesuh Khrih min in nan dihlak cungah ka van in nawl hna ti ka van chim duh. Kha tuna kan secretary pa nih he nungak pawl zong hi kan Khrihfabu tlangval nih tla in hnau law tiah nan van ti i kha lio ah Sarah min lawng kha nan tel. Zezavi hi pin le a ham cia si le si lo ka thei lo. An pahnih in tlaih khawh a si. A tlaih si nan thiam lo le keimah sinah training rak kai te o. A zia ka thiam. Sarah in nan helh tikah sah cawlh ding a si lo. Hallelujah in nan thawk lai. Bawipa nih thluachuah pek lai. Ka chim ti hna lai lo. Nan duh taktak le sin ṭhen rak kai te o. Ha lawmhnak tawi te. Hika ka nau pa tunan secretary zong kan member CDMC member lawngte kan rak si hna i hika ka rat tik zongah keimah ka member bantuk in ka ruah ko, keimah ka inn ka lo bantuk ten ka ruah caah nihin chun i hi caan nih ka pek tik zongah hin kai lawm hringhran timi te ka van dolh ṭhan duh rih i vei ah ka tuanbia tawi ti lawng ka van chim lai. Mizoram ka um lio ah hin Mizo Khrihfabu ah crusade rak ka tuahter i an chairman pa kha ka kong hi chim ding in ka chim. Kei hin nupi pakhat ka nei cang i fa pathum ka nei cang ee tiah ka chim. Cucu a dir zau a van chim ciammam i hi kan sayapa Pu Mang Cung Nung ah hi nupi pathum nei cang i fa pakhat nei mi si ti le sailo nu um lo le ka van ṭha tuk um sual sala bak a cu. Cucaah bia kan chimmi zong he a ngaitu na si lo hin kan ngei lengmang le a ping palo kan chuah le evangelist le evangelist kan ton hna, pastor le evangelist kan ṭhuatter hna, a ngaitu tu hi lo kan palh tawn aw. Pathian bia thlarau bia biatak a si ko mi he ai kha ti le sital phunphun in an van aupi tikah hin a ngaihzia nan rak thiam ding ah kan nawl hna ti van chim duh. Washington DC ah kum 20 kan um cang. Kan um hnu ah ka le kan rak pem. Zeicahdah ka pem ka ti ahcun Ruth a ngan pahnih, a hme pakhat pahnih chungah khin Naomi sinah famua ka sua lai ka pi tiah a timi te khi kei ka Bible cang si. Famua suat ah kai thawh. Zeicahtiah America ram kai chawh tikah ram thumnak kan phan. Nu le vai ṭhenmi kan tam tuk. Fanu fapa thongtla kan tam, DUI kan tam, nu le pa le fa le ai chawn kho ti lomi kan tam tuk tikah ee Satan nih pei kan fanu kan fapa kan innchungkhar a kan hrawh cuahmah cang hi ka ti i famusuat rian biakinn phan kho ve lomi sinah ka kal lai, ka leng lai, thla kan cam lai, biakinn an phak khawh tiang bawmh kai zuam hna la ka ti. Cucu kei ka rian kai kai tinhmi si. January thla dih bak khan ka rian kai din. Cu kai din tikah khual tlawnnak a fawinak bik ah Indianapolis siseh ka ti hin hi kan kan rak ratnak a si timi te kha ka van chim ta duhmi si. I America ka phak ka te ah Hawilo pan movie ka tuah, director ka ṭuan, minta ka ṭuan si, a ca zong ka ṭial dih. E, kha hawilo par kha ka thinlung i sermon a si. Zei sermon? America ram kan phan cio cio te lai e. Pathian ṭihzahmi chungkhar le Pathian thei lomi biar tham cu ei pei si ko cu a timi chungkhar kan i thlau tuk te la timi te kha ka movie si. Atu ah kum hra kan phan cang, kum 15 nan phan cang, a hmaan taktak cang hi te. Fanu fapa ruang i hel a tla, innchungkhar hel ṭahnak lawng te a rianmi kan um lio ah khatlei he master PhD kai cuahmah le a thiam ṭhitumnak in biakinn ah kan tuah piak zeitluk in dah sunglawi. Kha cu ka movie te cu ka sermon simi te kha ka van chim duh. Keimah hi Halkha khuathar ka si, ka pa hi khuathar, tlangpi nupi le za tlangpi a ṭhangmi ka si, ka pa hi Za Thang si, Zongphei ah ka unau Za Thang nan tam tuk. Hi a ngaingai lo Pathian nih kan zaangfah seh. Sailo hna, ka fapa Newland hna nupi hna hi tong in nupi ṭhi kho si selaw, kar se khat cu Zophei lei in nan tam deuh. Tlangpi khua kan mal chung lawng bak hi kan si. Cucaah cun cu he khai ti bantuk a khua a peng a tlang zong hin kan thinlung pi tuk hlah selaw kaupi in Jesuh Khrih a pumkhat kan sinak tu kha biapi ah chia hna usih law timi te ka van chim ta duhmi si. Kha zeipaoh si ne ah Pathian bia kan rel lai i chimnak kan peh colh ko lai. Pathian bia rel ka duhmi cu number ngan 14 a hme pasarih in pakua tiang si lai i Pathian bia hi a nungmi bia si caah a ṭhawngmi bia si caah ka rel tikah nan van ka zulh dingah Jesuh Khrih min kan sawm hna. Kha number ngan 14 a hme pasarih tio. Ngiatthlai awkah kan ṭolmi ram cu ram ṭha hringhran a si. Bawipa cu kan cung ai lawm ahcun hi ram chungah hin a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si ko. Bawipa cu a do bel do sawh hlah u. Cun cu rammi cu ṭih hna hlah u, zeitintiah kan caah rawl pei an si ko lai cu. Annih an himnak cu an sinin ṭhial a si cang. Bawipa cu kanmah he pei um cu, ṭih hna hlah u, tiah an ti. Bawipa na bia thluachuah piak cang caah min thangṭha ko seh. Thla kan cam ta lai. A nung kan Pathian Bawipa, na bia cu thlarau bia si caah minung fimnak le hmurka menmen na chim tikah hin aw a sining taktak na chim khawh lai lo caah ka minung hlun hi cross ah van thuk ṭhan law tho ṭhan Bawipa, nangmah tu nih bia chim ko. Aw a ngaitu vialte hna minung an si caah thlarau hna in ngaihthiamnak pe hna law, thlarau mit pe hna law, thlarau thinlung in thlarau ti le rawl khim tein an ei i cuticun an nunnak ah vitamin ṭha tirawl ṭha nun a thlengtu na bia si khawhnak hnga kan caan dihlak na kut chung apin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Kan tlang tar ah tawite a min van tar ka duhmi cu ral ngan pipi cu kan rawl an si lai timi hmang te hin chim kan van i zuam lai. Kha Israel mi hna. Khrihfa nun hi phun thum in ka van ṭhen lai. Egypt sal tan lio nun, hrin ṭhan hlan nun, hrin ṭhan hnu i ramcar nun, a pahnihnak ramcar dih hnuah Jordan ral, Kanaan ram phak nun tiah ka van ṭhen ko lai. Bawipa Pathian nih hin Egypt sal a chuahpi lio hna ah ramcar i lawmlak vaivuan thi ding a si lo. Kanaan ram phan hna seh, Jordan varal ah kal u, Joshua ngan pakhat a hme pahnih, atu tho u law Jordan tiva ten u, kan pekmi hna ram cu va la u ti hi Pathian bia si. Bawipa min thangṭha ko seh. Sihmanhsehlaw zumtu kan nun ramcar ah kan vai peng ko le kan re thei tuk. Khua pakhat i crusade kan tuahnak ah nuva nih ṭhen cuahmah lio. Cu lio an nu sinah thlacam pah i ka halmi cu kan pa cungah ka beidong cang. Zeicah tiah ti la ka chim tung. E cu lio ah na fanu na fapa high school kai lio duh an nung tuk he i ṭhen ding cu si kho lo ka ti tikah te tian khang cang hrin ṭhan cang caah ka hna ngam e. Ka ngaih a chia tuk le ka thinlung bak a ṭap ko. Aw Laimi Pathian bia kan i cawnpiak ning hi zei hme si hnga? Ziah hme thih hnu i van kai te ding lawng i hnangam e vulei cung nun lio i a pennak ram phak lo Kanaan ram luh lo nun nih hin kan nunnak a hrawh tuk tikah ka fanu Van na kai te ding nak hi Jesuh um lo sual la ti kei ka phang hi. Jesuh um mi nun ah cun atu ah seh chungkhar vanram in pe thawk cu. Ziang na fanu na fapa na ṭahter hna an cathiam ding te an thiam ti lo hi te. An beidong le pei he ka nu le ka pa sin kan huam ti lo an ti le nungak tlangval tawi le zaam an i tim cang hi bia pei kan ruah cu tiah fakpi thlacamnak kan ngeih tikah pumpeknak he amah nang te ma ka ṭap deuh ka khuk kai bila ke za kai tlai la te Jesuh min in thluachuahnak ka pek thiang thlarau ka sawm piak le Tunai te khan a theimi nan van ka chimh an i fonh cang ee. Bawipa min thangṭha ko seh. Oh, cucu si ee atu chungkhar vanram hi kan herh bikmi si le Jesuh aupi lengmang mi zong hi zungzal nunnak cu thih hnu si lo atu ai thawk ee atu ah hin Innchungkhar ah kan thawk lai. Biakinn lawng si lo, kanmah te lawng kan um kan kalnak ah hin thlarau thei a tlai te lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Oh, zumtu hna zotu pahnih kan nei. Minung nan kan zoh, van lei nan kan zoh. Minung zohnak in van lei zoh kha ṭih a nung deuh. Hika biakinn chungah cun music a ṭha, turcawl le kut bek a fawi. Nangmah te lawng khual na tlawn tikah Mi nan in hmuh ti lo tikah zu din ding na pawng te um ko e na din lomi kha a caan hmaan te a tlaimi thlarau thei tlai a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ngaknu tlangval ai duh tukmi, ai ṭhium rih lomi, caan ṭha hmuh ko zong i ih ti lo kha thlarau thei tlai kan ti. A caan hmaan te tlaimi si. Cu ka nangmah te lawng na um ti kha thlarau lei hma ka a sang deuh. Biakinn chung hi cu kan hma a niam dawh. I grade A B C A ka sang bik siselaw biakinn kan hmuhmi cu grade C hrawng a si. An a hringmi si ai dawh ko he. O ṭha ko. Cucaah nangmah te lawng um kal tik kha zei si. Kanaan ram nun kan phak lo paoh ahcun kan tei kho lai lo. Ramcar chungah cun midang chim lo, mah nuva hmanh pei kan i tei ti lo hi. Mah fanu fapa he hmanh pei kan i tei ti lo le kan re thei tuk le inn lawi zong pa bik zong na huam lo, nu bik zong a re thei tuk a ing a puang a zai zungzal. Fanu fapa nih hringtu nu sunghno a nu cakei nak i ṭih deuhmi kan um cang cu kan kaa chuakmi a thei tlai a dawh lo tuk. Cucaah kei ka aupi mi cu chungkhar vanram ser si lo ti hi ka aupi lengmang mi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Egypt ram in an chuak. Cu hnu ah kha tawinak tein kan chim lai. Hika hin kan van fiannak ding ah thin ka tahchun lai. Kha Kha kei hi mi holh fum hrimhrim Pathian a ka ser ning ka si le te. holh fum le sermon nak hi ka van hman tikah mi van chia hlah bak a si lai ti holh rang nih cun caan tawi te tampi an chim man le ka holh fum nan kai nek cuahmah le ka ṭang cuahmah ve lai maw si khawh chungin chim nan kai zuam lai. Holh fum a ṭhatnak pakhat a um, nungak sahnak ah a ṭha tuk. Ka thei sual la lo ti lan hnan tuk na ti khin khin. Cucaah holh ran tuk i Pathian dawtnak thei lo cu bia ṭhalo tam tuk chim man a si ve hoi le. Cucaah holh zong rang u, Pathian dawtnak thei u, Pathian bia tampi chim u ti kha ka van in cah duh hna. Kha zei paoh si ah Israel mipi hna he Egypt sal nan luat he ramcar an kal cuahmah lio ah zeidah an ton? Ramcar chungah Bawipa Pathian an ral a dohpiak hna, mana piak hna, mimte piak hna tikah an i manh tuk le anmah le anmah an i do. Hrin ṭhan hnu a za lo, tehte khan cang caah a za lo, Kanaan ram kan phak a hau. Kha zo a hrin ṭhan cangmi hruang rili tan cangmi hna hi khuang lak in a lam cangmi hna pen si kha. Zeidah si? Aaron le Miriam nih an naupa Moses nangmah lawng Pathian kan hman kan nih zong kan hman khawh ve ko an ti an do. Cu tikah Moses nih kha Bawipa nih bia kan ceih seh ti bia ceih hna tikah zeidah cang? Miriam cu cu kan a dir ko lio ahcun thinghmui zawtnak na tlun i ti kan hmuh ai. Aaron a lau tuk i Moses Moses thla cam piak ko kan ngaithiam. Kha ramcar chung i pakhat le pakhat sual puhnak nun te kha ka van chim duh mi si. Cu lio ah e Pathian bia rami cu Miriam nih Pathian bia doh caah Khrihfa nun a nunpi lo caah Pathian nawl a ngaih lo caah amah ruahnak in thil a tuah caah cuti men cun dam khawh si lo a ti. Khualeng ah ni sarih chung chuahter si hlei ah a pa nih cil a chak hnu lawnglawng ah a dam lai ee. Hi innchungkhar kan buai cercurmi khi hi Miriam te innchungkhar an buaimi he nai khat. Cu lawng maw si hlah, Korah nih a dawh ṭhan. Cu tikah kanmah zong hruaitu kan si kho ve ko. Moses lawng Bawipa nih a hmang lo. Cu lio ah kha Bawipa nih bia kan ceih seh, vulei a kap ciammam le midawh hmangmi Pathian bia zei rel lomi hna vulei nih a ei hna i an chungkhar dihlak in an thi timi kan hmuh. Kha zoh rih u, ram mi a tun thlah hna, ram mi a tu minung pahlei nih an va kal tikah sawm le chung khua an cuan. An hmuhmi ai khat, an va palmi ai khat, an Khrihfabu member ai khat, an crusade kaimi ai khat dih. An rak kir. Minung pahra nih Nelrawn i mipi rel cawk lo, pa lawngte ting ruk, an nupi le he ting 12, an fale he ting 18, ting 20 le ting li, ting 30 an si hnga zeidah. An dihlak hmai ah minung pahra nih phung an chim. Zeidah an chim? Bible bia an rel i an sermon. An Bible relmi zeidah a si? Moses, na kan zohtermi ram kan phan, ram ṭha hringhran a si. Bible bia. Cawhnuk le khuai le ti luangmi ram si. Bible bia. Mitsur bawlhral ṭha tuk. Bible bia. Bible an rel hnu an sermon. Sihmanhsehlaw Anak tefa Neftalin cithlah pawl an um i an ngan tuk. Kan tei ko hna lai lo, ral ngan pipi an si caah tiah thawng sermon an chim. An ka in beidongh bia ra kha thachiat bia ra midang Bawipa bochannak vialte kha kal kaltak in anmah minung le zoh tikah Nambar ngan hlei dir me pakhat Israel mi vialte zan khuadei nan ṭap ee. Ka ruat ṭheo. Zan khuadei thla cam hna zeitluk hme ṭhat hna. Bawipa nangmah nih kan bawm he Kanaan ram ral nan pipi nangmah nih kan dawh piak te hna sa ṭhat tuk ding kha an ṭap an ṭap an ṭap le zan khuadei an ṭap ee. Cucaah Khrihfa upa hna, nungak tlangval hna, nutung patung, member dihlak, Bible rel riammang i mah lungduh ning i sermon hi um lengmang cang hi aw. Cucaah cun dawh America ram zongah mangṭam thlarau mangṭam timi kan phan cuahmah cang. Cucaah cun kanmah cio zong ralring a si. Na ka ṭim bia kan chim sual maw? Kan kaa nih beidong bia chim sual maw? Tu ka fanu le pathum hlasak thiam mi cungah kai lawm tuk. Aw ṭhatnak hi Bawipa nan pekmi hna si. Bawipa na ka pekmi aw le zai hi nangmah sunparnak ah ka. ka hman lai nan ti paoh le a ṭha chin lengmang ah keimah ka min thang cem ka thiam cem keimah keimah ti lung a put le kan tla chin lengmang lai. Kai ralrin mi pakhat cu Sailopa nan dam maw ka pa Sailopa nan dam maw ti hal ka tong tawn. Cu lio ah kan dam ko ka ti sual la ti ka phang tuk. Zei ruangah kan dammi kanmah vanṭhat ruang a si lo, kanmah ti khawhmi si lo, Bawipa ṭha tuk le kan dam lio te si ko ve. Bawipa min thang ṭha ko seh. A zeizong te ah Bawipa credit pe u law Bawipa i lawm seh law ai lawm bu ahcun Malakhi ngan pali hme pathum Bawipa kai lawm ni ahcun nan ral vialte nan ke zatang leidip bantuk ah ka ser lai e. Bawipa min thangṭha ko seh. Aw Bawipa tuah ding hna tam tuk a tam tuk cucu zumh ngamnak an lak si. Ramcar an bawi an kai pakal pa sual an i puh meeting an tuah an bei a dong an i el an aw hrang vuak an i tim kha ramcar um kan set lo. Cu lio ah hi thlarau mi pahnih Joshua le Kaleb nih Bible ka relmi te ka si. Diary u diary u an angki an puan an thlek i mipi cu bantuk thlarau le meidong i sualnak na chiah hna innchungkhar hell ram na chiakha zainak i ti hramnak lawng te um tikah thlarau mi pahnih an cet lo an ṭap in angki an thlek i an puan an thlek i dai u dai u khi ka ral ngan pipi nan timi cu Bawipa kan lei ah ṭang lai e Bawipa kan cung ai lawng ahcun kan rawl an si lai. Bawipa min thang ṭha ko seh. A ṭha tuk e ral ngan pipi kan rawl an si lai. Kha hi tuanbia chimmi hi khi Kanaan ram Israel ram Jordan tiva pawng kong a si lo. Na innchungkhar kong a si. Nangmah kong a si. Innchungkhar ah he Khrihfabu ah an huat tuan ra cang lai. An do tuan ra lai, an sawisel tuan ra lai, thang an chiat tuan ra lai. Cu zeidah si? Na ral nganpi si. Rawl i hman dingah Bawipa nih an hunmi si. Zeitindah kan tuah lai? Bawipa, ka hawipa nih nih ka hawinu nih nih a ka thangchiat cang he he a si lo si lo in dahawh bia ka tuah cang he. Bawipa, zeitindah ka tuah lai? Bawipa chim hmasa lengmang u. Na thin a hun tikah chim colh hlah. Inn chung a lut lo Bawipa chim hmasa. A biapi tuk lai, biapi tuk lai. A ngaingai lo cun thlarau lei mit hi kan chawnh ahcun aw an huatu pa an huatmi sualnak nakin na ngaihthiam lomi sualnak a ngan deuh. Bawipa nih Thiang Thlarau in lungpemnak in pe ko hna seh. Cucu si Kanaan ram phak ahcun midang an zoh ti lo. Bungyantu Satan ral an do ṭi ciammam le anmah cun i daw tuk cang an ṭang ṭi ṭhan cang ṭi e. Kha nannih cu kal an rak kal u kannih kal in kan kal lai ral kan kulh hna lai ral ral sarih an do ṭi. Ral ral sarih zeidah si? Ral ngan pipi an si an pum a ngan tuk. He number an hlei tung a hme 33 nak le bang ahcun te beidong mi nih khan an chimmi cu an ngan tuk i annih minung tiah kannih cu khaubawk tiah kan si an ti. Cu lawng si lo li an chem an sermon ah li ai tel zeidah anmah i an kan hmuhnak zongah an thinlung chungah khin khaubawk tia lawng nih kan hmuh ee. Mi lungthin an theih lomi kha a thei chim in an chim. A hmaan lo. Khate kha Satan nih hin a kan bawmh cemnak a si le cucaah cun hi Pathian pennak chungah Kanaan ram phaknak ah beidong um lo thachiat um lo. Nan innchungkhar ah he zuri pa pakhat nan i neih tikah nan fapa he zuri pa hi ti na sik na ṭhiat 911 na kawhmi kha ramcar nun a si le rethei dawh ai thleng hlei la lo. Kanaan ram phan cangmi thlarau mi hna caah ee kan fapa upa bik zu nih a tei ee thla kan cam bia tlawm tuk caah si an ti. Ai dang kha zuding pa kha thlacam ṭhawnnak ah a cang le hi ral nganpi zuding pa nih khan thla zanvar an cam rawl ul an cam tikah zeidah cang a camtu nih thluachuah an hmuh an campiakmi pa nih thluachuah hmuh hoi. Bawipa min thangṭha ko seh. A lengmi in ka van chim lai. A lengmi a kan huatu um tikah Bawipa ka huatu in dah ka tuah lai. ngaithiam law thluachuah hei pe law ti dawh a ra lengmang cu. Jesuh nih kei zong aw ka mit an ka huh, cil an ka chak, ka biang an ka bengh lio ah ka khat hmanh ka let hna lo ee. Ka fapa hi ka fanu nang zong ka keneh zul ding ah pei ka rak cang mi na si cu. Ka tei ciami lam hi van zul law Thiang Thlarau bawmtu nan bawmh lai ee ti si le kha hika a ṭhumi pakhat kan fapa kha ka huat hei si selaw zeitindah ka tuah lai? Bawipa, hika ka fapa nih a ka thangchiat a ka huatnak vialte Jesuh Khrih min ka ngaihthiam. Ka fapa, Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Na hmur na kan na lei na dang kha vai rare midang ca tluknak a si la nangmah thongtlak a si sual la Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Na chim taktak lai. Kha na ral bak si caw ral nan pi si caw. Eh kan nih khau bok tiah anih minung tiah. Cu lio ah zeidah ra na thluachuah piakmi kha thal bantuk nai kap he ka kuttong panga he na ka chung chuakmi bak ca tlau ti lo. Cucaah phungthluk kan 18 a hme pakul 21 ah minung cu a ka chuakmi bia na paw cawm la paw khim lai. Lei nih hin thah khawhnak ṭhawnnak a nei, nunter khawhnak ṭhawnnak a nei ti la thluachuahnak bia na chim na cangkan thal pangai kapi kan fapa kha thluachuah piak a va timh. A pawngte phak tikah Thiang Thlarau cu a fim tuk le anih cu mi huat a nei, a thin a hung chuahmah rih le cu bantuk minung chungah thluachuahnak a lut kho lo. A rak kir lai a petu nangmah sin a lut lai. Double blessing hmuhnak a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Kan ral ngan pipi cu kan rawl an si lai. Nan innchungkhar i hrin ṭhan rih lomi kha na ral nganpi pei si cu. Zeitin dah na tuah lai? Ai thlen hlan lawng thla na cam cang lai cu. Ral na doh piak lai Kanaan ram phak nun ahcun Jordan tiva cu a liam thluahmah ko i Bawipa Pathian nih a chat duh ti lo. Jordan tiva he atu tho lo ten varal ah kal kan piakmi ram ah va lut timi he Kanaan ram timi vancung khua hmanthlak si lo. Vulei cung kan nun lio i kan ton dingmi thlarau lei kan teinak hmanthlak a si. Kan innchungkhar a si lai, kan siangkainak a si lai, kan motor citnak a si lai, kan rian a si lai. Fiang tein thlarau hmu ko si law vulei dihlak biakinn a si. Biakinn pei si dih cu. Biakinn hman in hmang dih hna usih. Cu lio ah Pathian kuang Levi mi nih an tlangbawi in an zonh i ti a cak tukmi can ten ahcun tlak i thih ding a si. Hmanhseh Pathian bia nih ten u. Pathian bia hi a nung i a ṭhawng ai thleng ti lomi vulei le van ai rawk hmanh ah ka bia ai rawk ti lai lo ai thleng lai lo a timi si caah ten u. Amen. Ten bak ko. An ten hnu ah duhsah duhsah an ti a zong piak le cu hnu ah vulei ro nan kal ṭhan e Bawipa min thang ṭha ko seh. Hika ECC Khrihfabu nan budget ka zoh i tingkhat le thong sawm nga ka hmuh. Ka nau le ka fale nan si ko caah a tlawm tuk. Member 200 nan sin ting hnih ti nu. Member 300 na sin ting thum a ti nu. CBMC cu member 6 kan tling lo le ting sarih kan i tin. Khuasak har cemnak ah. Cucaah hi ka lung ah van chuak. Korea ram ah khin civui ka rak zawh cu Dr. Yong Ki Chu a member ting sarih simi sinah khin ka va zawh le cu ahcun aw ramdang rami pawl nih khan report kan hei pe cio le Kannih Mizoram ahcun ka um lio si i kan Khrihfabu financial campaign thawhlawm thawhṭhatnak kong kan chim cuahmah lio si tiah report ka pek le cu le Korea tangnu nih biahalnak a tuah le pastor na van kan lehpiak tikah Khrihfa nan sinak kum zeizat dah si cang an van ka hal. Kum za si cang ee. Kum za si cang ni mi nih maw cheuhra cheukhat piak cu nan forh rih. A ra le kan ning a za khawh ning. Oh, cu biahalnak nih ka nun an bia chim tuk cu. Cheuhra cheukhat thawhnak cu chim a hau ti lomi, thlacamnak cu fial hau ti lomi, Bible relnak cu fial hau ti lomi lo kan i fial cuahmah rih le ramcar e kan i thui cuahmah mi kan re thei tuk. Innchungkhar ah nu bik Pathian an piakmi na lei na dang a si. Satan nih ai hman le zainak an hman le na zai lengmang caah na fanu inn ah a um kho ti lo hi. Crusade ka tuahnak ah nizan tini te zongah text message ka kuatu ka fanu te hna cu ngakchia te si cu. Ka pa Sailo pa na rat hlan ah vei thum tiang thah kai tim cang le aw. Kan innchungkhar a nuam lo tuk ka nu le ka pa nih daw lo tuk le ka celh ti lo le thah kai tim lio te ka hung phan e. Kai lawm tuk e tiah ti le text message mun ka kuat thlacam pek an duh cang an van ka cah le cuti tete cun hi kan i chawn chung ma cu. Cucaah cun kan innchungkhar a nuam ko rua dam ko rua kan ti lio a dam lo timi thlarau mit in hmuhter kan duh hna. Kan fanu le kan fapa America ṭhangmi nih Laitlang i ngahring dawi kong an thei kho ti lo. Ke thei hrawn romnak kong kan chim len zongah kan lung a len lengmang zong an hngalthiam lo. Annih an duhmi celebrity min thangthang anih le nih an i uar hei ti bantuk tangka cu tam nek an chimmi kan ngai huam ve lo. Biaruah ding kan nei lo. Sihmanhsehlaw Pathian kong Jesuh kong biaruah ding kan nei caah Bawipa min thangṭha ko seh. Aho ca hmanh ah thuam kho lo mi America ram i cathiam thiam ca hin ngeih i nuam chin lengmang. Oh, hi Sunday school i hlan rem tawnmi nunu Jesuh kong ka chim papa dawtu kong hong ka chim an timi te khi ka thinlung ah kei cu fak tuk in bia chim cu. Innchungkhar ah Pathian bia na chim lo caah Satan nih amah bia rak chim ve lengmang hna. Cucaah zoh u, kan fa kum thum si cangmi power neimi tarmi dai bunh cang. Aho ruangah a nu ruangah si. Na dawtmi na fa pei a mit na cawtter cang lai hi. An hauhmi paoh na cawkpiak lengmang le a ca ṭhami na tuah ṭung lo le Jesuh min i thluachuah pek kha thla campi Bible rel ṭi tuah ṭung lo ai den ding pek lengmang ṭih a nung tuk ṭih a nung tuk na chuh khawh lo caan a phan te lai hi kum sarih kum riat phan la pum zong huam ti la lo na chuh ko ahcun vampang thing a bawmh caan a phan te lai atu caan kan neih vialte thlarau mi tang hna sih kan nun lio in chungkhar ah Kanaan ram phak nawn hi Bawipa na kan duh piak mi si kha pakhat te sim lal ka dong kan cang lai Kanaan ram phak ah minung pahlei ni can tam tuk ai ti le Joshua nih cun minung pahnih lawng thim hna ram va ngia u Jericho ko kha va ngia u a ti hna an va kal i an luh hmasa cemnak inn cu hlawhhlang nu Rahab inn a si a thlarau tlau an tlaih bak ko cu an tlaih tikah kha amah le a pa chungkhar vialte cuka inn ah cun rak um u kha ka philh hlah u kan ram nan lak tikah he ka chungkhar ka philh hlah u tiah a hrin ṭhan hnuah a cah ve mi hna cu cu lamkal pahnih nih hrisen an i lakmi kha an neihmi an zal ta hrisen kha an chuan i na innka thlalang awng a rak thlai law Bawipa Jesuh thisen hi kan damnak a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Oh, kan zawtnak vialte damtertu a si. Kan tei lomi vialte teitu a si. Bible bia na rel ahcun na hrin ṭhan lo zongah fimnak na nei la. Na zumh ahcun zungzal nunnak na nei la. A nawl na ngeih ahcun thluachuahnak pakhat hnu pakhat Bawipa nan pek lai. Kha zoh ramcar an luh lio ah thlarau tlau an tlaih kan hmu lo. Kanaan ram ah cun meeting tuah lengmang i zei dangdang tu thawhlawm cheuhra cheukhat hna motor hlannak hna i hman bawlung puai hna i hman a si lo. Kanaan ram phak nawn thlarau nawn a si cang i zeidah an tuah kan member ah thlarau tlau zeizat an tang rih. Zeitindah kan tlaih hna lai? Biakinn phan ve lomi zeitindah kan kawl hna lai ti a biapi bik ah ceih lengmang u law cu mi i herhbaumi kha Bawipa tu nan chappiak hna lai. Johan an pahnih me hlei nih Jesuh cu Jerusalem ah lut i biakinn ah lut i caw le tuu le laileng a zuarmi hna kha a ṭhawl hna i an cabuai le an taka thlennak vialte cabuai le tiah Johan a ngan pahnih a hme hlei ah kan hmuh. Mirang Bible a ṭial ning cun oxen ti a ṭial. Cawtum tinak a si. Cawtum timi Mirang holh ahcun bull, B-U-L-L, bull hi cawtum kan ti. Cawpi hi khau, C-O-W, Oxen timi ox timi cu cawpa si ṭung i a til ditmi tinak a si. A til ditmi caw cu a ngan a dam, a pum a ngan, a mui ai dawh, rian a ṭuan kho, thil ti khawhnak a si, a man zong a tam. Ziah Bawipa nih cu tluk a ṭha ko mi ca rem lo. Fa a nei kho ti lo. Ci a thlah khawh ti lomi kha pei Bawipa na duh lo cu. Cu ca pei caw na thok le tu lai le a ṭhawl ti hna. Zeidang zeidang tuah meeting an tuah lengmang le Khrihfabu thlarau tlau ca tuah an ṭawl cang le cu tikah Bawipa ngaihchia. Oh, hi ci kan thlah ding hi Bawipa na duh tuk. Solomon hla man panga me pariat. Maw Jerusalem ngaknu lengrual hna, ka dawt nunnem nan hmuh zawn ahcun zun in a zaw tiah vung chim tawn ah aw a ṭha. Laksawng a si lo khi. Tlangval pa Jesuh nih Jerusalem lengrual hna a hrin ṭhan cangmi a ka zumi ka thisen i tlanh cangmi fanu fapa hna tinak a si. Ka dawt nunnem nan hmuh zawn ahcun a hrin ṭhan ve rih lomi zu tama phe tama thongtla cuahmah mi pum a hngal lomi hna na zun in a zaw tiah hung vung ka chim piak law nang le kei cu Korin kuat ding an panga pe pakul we are ambassador for Christ. Jesuh ca ta na ci kan si, ambassador kan si. Zeidah kan tuah lai? A dawt ve mi hna, a tlanh ve mi hna, a thisen an ruan piak ve mi hna, a dawtnak hngal lo mi hna, Bawipa nan dawt, Jesuh nan dawt, an dawt tuk caah nunnak a pek ti chim hi thawngṭha bia kan ti. Zu nih na zaw, a dawt cang na hrin ṭhan mi ca lawng a si lo, a hrin ṭhan lomi ca Bawipa tlangval Nazareth Jesuh zu nih na zaw. Zun zawt cu ei khawh lo, ih khawh lo, rian ṭuan khawh lo, zaang a tlung lo. Bawipa a dawt tukmi hna thlarau in hmu ve tu a si lo. Cuka Kanaan ram phaknak ah cun thlarau tlau pakhatnak a pin lei ah ral an do ṭi. Zeidah ral ngan pipi na neih? Zu na tei khawh lomi kha ral nganpi si. Sahdah na tei khawh lomi kha na ral nganpi si. Na zai lengmangmi kha na ral nganpi si. Tulio vawlei cungah ṭihnung bik a sual bik kan ruahmi hna ISIS. Khrihfa kan hngawng an ten hna, an lu, an, an takpum cu an chiah hna, kan zoh ngam lo. ISIS an sual tuk kan ti. Laimi lakah pum chung naute a thatmi kan um ve. ISIS te kan tlu. Ngaihchia tuk si. Cu lawng maw kha tu kha cu bawm rih seh khanak i kan ISIS a si kan hngalh lomi kan chim hna lai. Bawipa nih hin nun khuasaunak ngandamnak kan pek i phungthluk bia kan pathum he leiruk ah he rumnak nunsaunak upat peknak ka kut chungah kai chiah timi kanmah pek ding a si. Cu lio ah na zu nih khan nangmah khan thah cu na sahta nih khan ṭairawi zawtnak kum sawm ah cancer a chuahter cuahmah mi na thlah khawh lomi na ral nganpi si. Kum 90 hrawng i thi ding kha kum 50 na kan thih tak lai caah ai sit na si ve. Thlarau in hmu tu si. Ngandam a hau, lunglawm a hau. He Kanaan ram phak nun. He cawhnuk le khuaili luangmi ram ah kal u. Cawhnuk a rang ai dawh tuk. Vitamin C, khuaitizu ai dawh tuk. Damnak, hma damnak a ṭhawngmi, a ṭhung tukmi si. Na hmurka kha cawhnuk le khuaihliti a si. Na fanute muichia nu, cathiam lo nu, zeihmanh si lomi timi kha nute Bawipa nih thluachuah pe ko seh ti kha cawhnuk a si. Na fanu a dam la, na fapa pate Bawipa nih cathiamnak thluachuah pe ko seh. Kan dawt tuk ka fanu ka fapa ti kha cawhnuk le khuaihliti Kanaan ram a phanmi nun kan ti. Cucaah kan Khrihfa nun lamthluan ah ral ngan pipi na tong lai maw tong lai kan ral kha Bawipa nih a la lai lo. Cu a lak lo tikah zeidah ra lai e Bawipa nih ngaihthiam ding a ka piak e. Zumtu ca mipuai ka hmai ah hun cang e. Hi ka awn ah hin cun Bawipa nih a ka cawisan la ti tu kha thei ko. Biakinn ah zumtu ca mipuai um huaha la la tlawm te la ka cu. Biakinn an kan palh tawnmi te lawng ka lungchuak kan chim lai. Chairman pa palh hnga ma tiah ka bawh le palhnak ka thei lo. Khrihfabu dang ah cun tu cu hramthawknak hla kan sa cang lai an ti. Ahohmanh nih hramthawknak hla an phuah bal lo. Mi hngahnak hla kan sa nan ti hoi. Mi hngahnak hla ahohmanh an phuah bal lo. Pathian thangṭhatnak hla si. Thawhlawm hla kan sa la, ahohmanh nih thawhlawm hla an phuah lo. Pathian thangṭhatnak a si. Donghnak hla zong an phuah bal lo. Bawipa kan thinlung nih kan thangṭhat hna usih tinak lawng te si cu. Cucaah kan kan ka kan lei kan dang Kanan ram phan mi nun cawdung le khuaiti luangmi ram nun cun kan innchungkhar ah kan motor ah kan rianṭuannak ah kan ihnak khaan ah kan coka ah kan nunnak ah ral ngan pipi na tonmi kha na rawl ah Bawipa nih teinak in pe lengmang ko seh. Bawipa nih bia kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.